Den saketek ko dapeknyo, ang godang. Iyo lai. Ang umua barapo? Umua den 15. Ketek wak, karano tu iyo ketek lo. Barapo umua ang? Umua den 47 lapan. Tu iyo ang saketek dapek, ang ketek dah tu iyo. Asi lo dapek, asi lo itu dah. Iyo nyo. Kuini induak den, apo dah ang? Induak ang tu kan induak den lo kan. Nado. Mujua lah den agiah dah. Ang godang pereh liak tu ang. Ondeh. Agiah den tu ang. Beko lah kok kancang. Capek lah. Ayo den agiah ko. Nah, duang ketek agiah den. Beko den tinggaan ang ko. Ko jatah den nan rancak. Andek ketek ko jatah ko nan diulek. Oh, si tu dah. Iyo nyo. Ado mangecek-ngecek kama maleh dah, nek kau kanai bongi lah dah, nak makan, nak ambil sudah orang. Ah, jadi banyak, ah. Maleh dah, mana-mana tu, isuak nak ajak-ajak pamain nang leh. Indak, indak, aku ambil ladang ko. Maleh dah, maleh dah, nanti kak ni. Ayo.